Ресімдегіл бойылама кітабы оқызы. Селам алейкум, балачықлар. Бақыныз, біз сізге бүгін бек гүзел бір кітап шығыны көстермек істейміз. Онады мүджізелі реңкілер. Тержіметсек, чудесная раскраска. Бек гүзел, үш, беш яш арасы балачықлар үшін бек файдалы, бек мирақлы, бек зевқылы бе егленжелі бір кітап шығы. Меселі бақыныз, мен сізге бөлі көстерейм. Китапта қырмызы мұна реңкінен қайсы ресімлеріні қырмызы реңкінен біз япмамыз керек, ресім бойламақ керекміз. Ве айны заманда көресіңіз бұнда ана тілінде ресімлерінің адлары. Меселі боджек, алма, япышқан, джилек, гуль, вишне, робот балығы, демек еуда қырмызы түсте. Помидор ве қаранфил. Меселі, қырмызы реңкінен, бұнда ярдым етеді, қырмызы реңкінен бұ ресімлеріні япмақ керек. Бұ меселі гүлгүлі реңкінен, бақыңыз портақал реңкінен. Ве елі ақпен. Назы, шын дивамы темыз. Шыны назы үшін бұ кітап чық біраз жақ әнді еңгіл. Бұ да чоқча әлмаз үшін. Үч яш, ве Хатидже 5 яш үшін дан керекли бір кітап, назы. Ана да, назы? Сен әнді олары әпсінің білесін. Оның үшін сен үшін... Япсын бірінде сайфесінде қырмызы алсын, қызым башласын қырмызы не япма. Назы, бірер-бірер лафетіңіз, мен үшітмейм, қызым. Сен мор реңкінен епас, не? А, гүлгүлі, қызым, о мор кебі дұру, ама гүлгүлі, қызым, анадың? Бұны епікім. Мұнда, қырмызы. Мұнда мор? Еда не, онды дағаны, ханы дағаны аш ба? Пинк. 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 Дағаны башқан не бар, анда, қызым, ханы аш ба, ханы? Назы, бұблесін, күчік балажықлар. Боялай, бе ақылында қала, қызым, сен олар білесің? Ана, вишне қырмызы. Вишне қырмызы, назы, назы, бер әлмазы япсын. Сен яп, яша, ама да чоқша әлмаз үшін оқызым, сен үшінен еңгілі кітап. О күчік бала бақчасына варан балачықлар үшін, қызым? Мен де болмай. Яшы, сен де яп, ама әлмаз жоқ керек ақылында қалымақ, бе, қызым? Меселі әлмаз жүр, сен үшін не япасын? Сен вишне япасын, қызым, қырмызы реңкінен, өле қызым? Бе омей вайжығын ады вишне, өле қызым? Ама ебетті, оның япрайжығына біз... Кере қан ебаш. Япрайжығына біз қайсы реңкіне япажамыз? Вишне. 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 Лютфен, ресімі бек дихатлы. Кенарларындан чехмайыр. Бек дүлбер япыңыз. Бұл бек қиметлі кітап чықлар. Мен доғырысына айтқанда кітапларын бек бегендім. Бек өзел кітап чықлар. Бала чықлары ана тіліне оғыренмек үшін бек қолай бек өзел кітап чықлар. Өзел япыңыз, өзел. Апында оғырмай. Машала девам етіңіз. Бойлағанда айны заманда мен текрар сөйлейім. Ресімнің ады не? Әлмазжықтан бір кере. Ненің ресімнің, ненің бойыласын сен? Ресімде не? Япрайжығны. Япрайжығны. Япрайжығы, вишненің япрайжығны өле қызым? Вишне бізде пішкен сон, қырмызы түсте ола өле қызым? Пек өзел бойылама бұ кітапчығы, пек бегендім мен. Чүнке ем реңкілері өгіретте, ем сөзлерінің штек ана тілінде біз өгіренеміз. Ана, бақ, мен бұнда деп кетті. Меселі, ресімде вишне япылған, ве айны заманда дебінде вишне язылған. Адамлара да қолай олсын де, кім білмеген инсанлар үшін. Ана, бақ, мен бұнда. Япрайжығыны дан ешілде, я бөліп, пек гүзел көрілісін япрайжыға. Пек дүлбер вишне жек.
Ule ilmecik onu dur bir boyaladı da bunu aşamak istiyorsun öyle kızım? Ben diyorum. Sen diyorum. Ana takım en çıkan. Şimdi siz yaptınız. En sonunda ben bakacağım ana, kim nasıl yaptı. Ana ne çıkalımda. Yo, tırışınız kenarlarına çıkmama. Çıkalım geç. Çıkarancık yaş ama başka tırış çıkmama yaş kızım. Ben de çıkalım. Çünkü bu kitapçıklar pek kıymetli biz için kızım. Böyle kitaplar pek az, onları her yerde satılmıyor. Ama balacıklar isteseler bizi yazsınlar. Biz onlara sürelerimiz nasıl almak mümkün bu kitapçıklarına. Çünkü biz de onları dükkandan değil, bunda işte satarlar öyle. İnternet vasıtasıyla biz onları aldık onun için. Ana, böyle pek yaşıyor oldum. Pek yeşil oldum. Maşallah, maşallah. Şimdi bu sapçıklarını da yap yeşil kızım. Pek dülper, pek dülper. Ya yapracıklarını, o şimdi sen neyini yaparsın? Lale öyle kızım? Lale. Lale. Kazakça ne demek lale? Hangisi çiçeğin adı? Lale. Yok, roza gül. Gül. Pek dülper. Tülpan lale. Hatice. O gün mi gerek çık? Çiçeklerin adlarını okuyun. Yapınız, yapınız dandı. Hatice yap yap. Bunu da yaşasın. Kirihan'ın yıkılmak istiyor galiba. Bunu da yaşasın. İyi bir de o da sapçak onu yeşil oluyor öyle kızım. Son... Şimdi bu elmacık... Bakın da dinleyin balacıklar. Ne için gerek anı kıçıra? Ana! Balacıkların da bakalar gerek anı. Neden? Ana! Sen başına ne olur gez başına? Hani gerek anı başına? Otur başına gez. Ana! Yok, makasın yine bak. Bu haberengi. Öyle keser, ağlayacağım. Yok, haberengi yaptım. Haberengi cidden yaparsın. O yeşil oluyor. Çokça yeşil oluyor. Hazır mısın? Yok, kalemler gerek de tanılara. Alma kalemler gerek. Yapracık var gerek. Yapracık var. Yeşil rengini ver. Gerek var. Hani yeşil renk bakar. Yoga yapma. Kimi yerine? Balıcığı. Kızım yok. Balıcık kırmızı tüsü. Bakın bu ne ayta. Kırmızı renkler. Kırmızı balık o, anladın sen? Hı, ben kırmızı balık kordum. Gerekan, ver. Ana, ben kırmızı balık kordum. Kordum mu? Var öyle kırmızı balık. Güzel yap. Elmaz, aa, o yanlış tutay Nazlı. Sen de yap. Nazlı, sen de Ali'dan yanlış tutasın kızım. Hepsi doğru tutay halimleri. Baka bu parmacığın üstüne yatay halimcik. Ne bileyim? Yok. Üçüncü parmacığın üstüne yatay bak. Ana, bileyim. Ana. Мына абле тутнус абле. Ана. Токта абле бах абле. Ана мына да огрет. Абле, абле. Абле. Мына бойле бах, мына бойле. Абле. Оле. Абле. Абле тут Хадиджа бах. А бу формаджа, үчүнчү формаджа муну сине аблеяты, бу формаджак нен бойле тутасын. Тамаде бах. Токта шинте. Сізге керек әулесі дельфинчиктер бар, олар алмай керек әуле. Абрада, мына бойлы. Юнус балаға. İşte Юнус балаға қар бар, әулесінде ақылына пластмасқа есіледі. Әуле. Ана, мен әуле болмайын. Йоқ, әуле алышмақ керек. Сен яңыш тұтайсың, әуле сен пармақларың болдыра жақпек. Тоқтан мен де. Йоқ, оны олмай тимек. Тоқтан мен де. Не бачан тоқтан мен де сен. Олмай ма тимек. Хана бармаштан алып. Ағыр алышмақ керек. Хатиже солнце на ағыр олмай қызым. Хатиже пек дүрбер ләлей жеге яп келе қызым. Хана Элмазик сен не яп? Назы тоқта. Мүлкін насын яп маха. О желегі битірсін Элмаз. Чүнке желег она еңгілже қызым. Бұ тарапта кересімлер көрісін, она еңгілже сікіран жақ. Çünkü... Ben yaptım ama... Sen pek doğru yaptın. Almacık, bocuk, kırmızı şimdi... Elmacık bitirir. Ama baktasın, ben bunu yapacağım. Gül, gül doğru. Gül de kırmızı. Tüste ola.
Хатидже да пек дульбер япты мен бахаем? Махаве. Она пек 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 гузель бойлама китапчагы. Ончун. Биз бу китапчыкларды саклайбыз. Ончун ресимлер пек дульбер керек. Чекилсин. Кел абрая отура бында яп. Кел. Кел абрада отур яп Керехан. Сен улар билмейсин Керехан да япма. Тот сен абында яп ба. Мына бунда яп. Тивам этемиз. Хатиже токта я сен энди. Убырне кеттін, ама мен белесем бұнда. Тақты балачық бар бөсірек. Хатидже пек дульбер япты, бақтыңыз балачықлар. Ана. Көресіңіз, білезік япты өле. Бірді қачық, ләлі япты. Юзігін ташы бұнда. Гүлгүлі реңгте біз япты қоле, қызым. Ве қойын қозы чечегі, о да гүлгүлі өмір, солі. Бірді қажық шындан. Ама бұ тарафта есе, мен білесем. А, бұ тарафта да доғыру олы. Сілгеч та, олы гүлгүлі олмақ. А мен білесем бұ тарафта еді башқа реңгілер дейді мүлкін япмақ. Меса фламинго, ама фламинго гүлгүлі олмайды. Фламинго қайсы реңгте олы? Фламинго гүлгүлі? Оны мен білмейм. Керек бақмақ. Ама сабынлу қантерде көйерші олы олма гүлгүлі реңгте. Ама бұ тарафтан сен пек дульбер яптым. Мен пек бекенді. Машалла, Хатидже, пек дульбер олы қызым. Девам әді бөлі қызым. Балайчықлар бақты сенді. Біз сенді бітірді. Көйер қызым. Назлы елмазы қырмызы реңгілерді ершіні япты. Хатидже есе гүлгүлі реңгілеріні япты. И бақтыңыз, назлы сөзлерінен біз бұнда таныш олдық, ұлай қызым. Білезік япты Хатидже. Гүлгүлі реңгте. Ләлі, чечегі гүлгүлі реңгте олғанына біз өгірендік, ұлай қызым. Ләлілер гүлгүлі олы. Ләлілер әртүр түсте олы, ама бұнда гүлгүлі ләлі япты. Сол қойын қозу чечегі екен, қойын қозу чечегі, юзу жүк гүлгүлі ташын яптық, чечек савыту яптық гүлгүлі, антерджік яптық гүлгүлі реңгте, сілгіч, терка, оны да гүлгүлі яптық, олай қызым? Фламинго екен, ачық гүлгүлі реңгте ола, дұрысын айтқанда мен білмеседім, ве сабынлық яптық біз гүлгүлі реңгте. Пек гүзель китап. Пек сағы олсын Мамутова Майра ханым. Біз чоқ бегенді. Вер-вер-вер, мен өзім аларым, назлы шынды. Бұй сен азының япқаны. Елмазнен олар яптар өле, қызым. Бақыңыз. Қырмызы реңгінен есе біз алманы яптық. Боджекны яптық. Япышқан яптық. Джилекны яптық. Гүл чечегіні яптық. Хаш-хаш. Хаш-хаш. Меселе мак чечегін. Хаш-хаш. Оғанны мен білмезедім. Мак чечегін хаш-хаш адын оғанны білмезедім. Вишнені яптық. Данені яптық. Помидорны яптық. Робот балығны. Доғыру. Ве харанфил чечегі. Харанфил гвоздика. Олай қызым. Мына көресіңіз. Ем яны сөзлеріні өгренесіңіз балачықлар. Ем айны заманда. Олмаз. Еваш. Ем айны заманда реңгілері өгренесіңіз. Пек гүзель сағ олсын, Майра ханым. Пек бекенді. Пек гүзель. Бұны үште бойле біз девам өте жеміз. Өле қызым, мана бақыз. Тұқты-тұқты назы. Бұ не? Сауытларын керекілі түсте бойала. Пек гүзель кітап, пек бекенді. Маша. Бақыңыз, бұнда иванчықлары сон біз епі жамыз. Шыны біз сізе башқа сөйлемен кіші. Бойле қалсын, өле қызым. Әр яны видео шығаранда. Яны ресімчіклер, яны сөзлерінен таныш олажамыз. Пек бегендім. 150 рубль бұ китабының фиаты. Бұ китабыны бақшыш оларақ балачықларға бұ пек яқшы китап. Бала бақчасына варан балачықлар. Йо, мектебе варан балачықлар үшін бұ пек пайдалы. Чүнке ана тілін өгренмек үшін бұ пек гүзел. Пек керекли ве пайдалы китап жақ. Гүзель, яқшы бұ кітаплар ақығына бізе қабер берділер, біз бұлары алдық. Пек бегендім, сағылыңыз.
Енді өлесе назы. Не епі? Біз ағыл құлашай бала жықларыны қызым. Тұтыңыз, Хатидже. Тұтыңыз кітап чықларыңызы. Біз доғысына айтқанда данчо кітап чықалдық. Біз олары епсіні көстері жеміз өле қызым. Енді сағылық құлашмай вақыт келді өле қызым. Бізім видео бақтырдыңыз үшін. Бек чоқ сағ олыңыз. Сағылықтен қаңыз. Ве лайки қойыңыз. Бақыңыз бізім видеоларымызы. Ве язылыңыз бізім каналымызға. Мисс Карачун! Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп, ана тілінде видеоларыны бақытсынлар. Құлақ алыша, ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ, қырым татар тілінің бұтын шевелері, о, бізім тіліміздің байлығы.